Sù mo cumò, vualtris siôrs, cracjait e berlait pes disgraciis che a stan par plombâus. Li vuestris ricjecis si son fraidissudis, i vuestris vistîts ju àn roseâts li tarmis. Il vuestri aur e il vuestri arint a son consumâts dal rusin, e il lôr rusin al fasarà di testimoni cuntri di vualtris, e al glotarà li vuestris cjars come un fouc. O vês ingrumâts tesaurus par i ultins dîs. Ve che la pae che ur vês robade ai lavorents, che a àn seselât tai vuestris cjamps, e berle, e i berlis dai seseladôrs a son rivâts fin tes orelis dal Signôr des schiriis. O vês salacât in chest mont, e si sês passûts di vois, si sês sglonfâts pe dì dal fruç. O vês condanât e copât il just, e lui nol pol fâ cuntri. Alore tignît dûr, fradis miei, fintremai che al torne il Signôr. Cjalait il contadin, al spiete cun pazience ce che di bon e bute la tiere, fin che nol à vudis lis plois de sierade e lis plois de vierte. Encje vualtris, tignît dûr, steit salts tai vuestris cûrs, parcè che la vignude dal Signôr e je dongje. No steit a lagnâsi, fradis, un di chel altri, par no jessi judicâts. Ve che il judiç al è su la puarte. Tal sapuartâ e tal tignî dûr, fradis, cjapait esempli dai profetis, che a favelin tal non dal Signôr. No ur disìn fortunâts a chei che a àn sapuartât cence molâ. O vês in dut a vê indiment de pazience di Gjop, e o savês l'esit che il Signôr i à riservât tal ultin, parcè che il Signôr al è splendit tal perdonâ e tal lassâ cori. Soredut, fradis miei, no steit a zurâ, ni pal cîl, ni pe tiere, ni par nissun altre robe. Ma il vuestri sì, che al sedi sì, e il vuestri no, no, par no finîle condanâts. Chel di vualtris che al patìs, che al prei. Chel che al gjot, che al dedi sù un salm. Chel che al è malât, che al clami i predis de glesie, che a prein sore di lui, dopo vêlu onzût cul vueli tal non dal Signôr. E la preiere, fate cun fede, e salvarà il malât. Il Signôr lo tornarà a jevâ sù, e se al à pecjâts, gli saran perdonâts. Confessaitsi partant i vuestris pecjâts, un cun l'altri, e preait un par chel altri, par vuarî. La preiere dal just, fate di cûr, e po trop. Elie al jere un om compagn di nô, al preà di cûr che nol plovès, e nol plovè su la tiere par 3 agns e 6 mês. Po dopo al tornà a preâ, e il cîl al molà jù la ploie, e la tiere e butà la sô robe. Fradis miei, se un di vualtris si slontane de veretât e un altri lu torne a tirâ dongje, che al tegni a ments. Chel che al torne a tirâ dongje un pecjadour de sô strade sbaliade, al salvarà la sô anime e al taponarà un disordin di pecjâts.